James Hanse kejapon APHLC, ASDC, WKSA, KARA, KNCA lapen APHLC Women Wings atum chingrumsi James Hanse amethang ahem along pherangke amei kepha. Bangso pherangke amei kephapon alamthe jasemet lake penang an arni ke-ong pen kachesik pontang Thangthang niphai 27 arni Diphu arongsopi along rally kapadoponji pu kapangdakpon aputhaksi puthot lamthe chepaklangponthu. Social media lapen arong arong kedam APHLC James Hanse abutung atum penang an prosar ponlo. Thangthang niphai 27 arni ke Diphu arongsopi along rally mate rat armu chingrumsi kachesong ajaimek kapadoponji pu. Bonta Assam lapen Karbi Anglong arlo school, college, matric exam atum exam kedobom ajoksi puthot Thangthang niphai 27 pen arni larponthusi Diphu arongsopi along rally mate armu chingrum pen kachesong ajaimek kapadoponthuji lake There achiklo niphai 4 arnisi padoponthupo pusi pherangke amei along pangdakpon. Tangte pherangke amei along kaningje alamthe le arju-ik sinang. Tongsekot pen labangso amei press media mate press conference itum kehang nangkok alamthe lapu helo. Nelitum ajir dingklui pen kachesik dam ladak forum ahin pen 27 arni mate 27 arni itum sit-in demonstration mate rally papedoponji pusi itum phaponlo. Laso pen ajoksi itum poster pen same pachethanglo, lapen media through pen pachethanglo, lapen itum methang manpower pen same itum adim adim damsi itum pachethanglo. Bonsame non itum thekthulonglo, penap mate 27 arni abangke labangso rally mate sit-in demonstration abangke itum bipon pedetpo, athe itum chinilo lapen arjulonglo, aphrang pen itum langledet lapen chiniledet amatsi dak school exams lapen college exams, matric exams do pu alam chiniledet amatsi non itum arjuthulonglo, matric exams tame non sulibom, lapen school exam tame non sulibom, lapen college higher secondary dobom pu alam amatsi itum puthot alangtum aphan kematha atum pen, lapen student atum aphan, parents atum aphan, lapen administration atum aphan kemathasi penap abangke itum labangso kapathiktang rally abangke pedodedetpo pu abangsi itum non media a-through hoi pen pachiniji aphansi itum non vang-iklo, pachethangponji aphansi. Lapen labangso rally lake itum ke postpone chot, lake itum puthot pedothuji, lasi non dak nelitum forum a-members do-an, ladak ASDC pen chenglok, APHLC pen chenglok, songthaksi KNCA, KSA, lapen Youth Wing ASDC, lapen itum APHLC Women Central Committee, lapen WKSA, Rong Asar, Karbi Rong Asar, do-an atum pen itum dak chingvai chingsaisi, chingki chethansi, la kadokave akeme akam apot itum puthot tarik 4 abang le itum labangso adharna pedoponthu lonang pu abangsi itum cheparailo. Labangso cheparai alam, lapen labangso alam nanglitum aphan pachini, lapen rat aphan pachini aphansi labangso amei nangtum aphan itum pha-iklo.